Mmm. Coffee got here. Waiting on my coffee. Running through some songs quickly before my wife gets home. She should be home by 2. It's 1:48 now, so any minute. So hopefully she doesn't interrupt us. The Garden of Words, E.D. Rain. I'm assuming the song's name is Rain. Here we go. 言葉にできず凍えたままで人前では優しく生きていたしわ寄せでこんな風に雑に雨の夜に君を抱きしめてた道路脇のビラと壊れた城宿街角ではSounds like a love song, but I have no idea. He could be talking about traveling or tables for all I know. 誰もが急いでた君じゃない悪いのは自分の激しさを隠せない僕の方さ出入り君は雨に煙る着いた駅を少し走った土砂降りでも構わないとずぶ濡れでも構わないとしぶき上げる君が消えてく路地裏じゃ朝が早いから今のうちに君を捕まえ行かないで行かないでそう言うよ肩が乾いたシャツ改札を出る頃君の街じゃもう雨は小降りになる今日だけが明日に続いてるこんな風に君とは終われないねえ君は今もこうして小さめの傘もささずに土砂降りでも構わないとずぶ濡れでも構わないとしぶき上げる君が消えてく路地裏じゃ朝が早いから今のうちに君を捕まえ行かないで行かないでそう言うよ土砂降りでも構わないとずぶ濡れでも構わないと口笛吹く僕がついてくずいぶん君を知りすぎたのに初めて争った夜のように行かないで行かないでそう言うよAll right, so I promise to look smart. I'm going to look up the words to these songs ahead of time, a little bit about the artist that he's singing the song about, just so I look like I'm smart. So my wife's here.